Right, ladies and gentlemen, ndiqonde uba mandize self ngokwam ndizojonga le blorho ye benithi bale namhlanje ndizovula le bridge ye-6.9 million 6.9 million le bridge le blorho ye-6.9 million. Hayi, just between me and you. Yemadoda, the trending blorho, the bridge of the Buffalo City Municipality worth 6.9 million. I'm here to make it make sense to the masses that le blorho is proudly 6.9 million, says the mayor. Bendihleka ke at first time man. Ingakanani na le blorho ye 6.9 million? No. The price did not make sense to me until somebody came to me wandicacisela the other side, i-reality yale ndawo sikuyo. I think let's work together sigqithe ke sijonge ubana le blorho lena heyi asizuphakwa nantsika. Uthe ulwabo, a friend of mine yalapha eMdantsane, uyanibona ubana singahamba sibe babini, right? Uthe ulwabo xa eyithetha wathi hayi le blorho lena uyayi-appreciator yena nkanga ngokubana inintsi ubustoti obusenzeka apha, right? Ubustoti obusenzeka apha buninzi. She appreciates the fact that ekugqibeleni kude kwakho iblorho apha kule unit kwa-3 eMdantsane ngoba abantwana bebedlwengulwa. Zininzi iziganeko ezifanana ebezithi zenzeke apha. Now I want just between me and you, I want to talk about the other side that maybe khange niyicinge nini bana this 6.9 includes. Nam benzithi ayisuka eli cingo mosipha kwam ndandikowutwe i-200,000 ukwenza the whole farm, bathi yi-200,000 ukwenza eli cingo. Ndithi ke mna ke yintoni lingaka, yintoni lingaka? Is it the building of this? Uthethile ke wathi omnye hayi ii-engineers kaloku intoni the surveying. But what makes sense to me more than anything is probably the site clearance. Let's say isite mhlambe yaclearishwa, ndifuna uze ngapha madoda. Molweni. Molo. Ni right? Sirayithi mama. Niziva njani ngale blorho? Kuthiwa kukho iblorho ngoku apha. Siziva sonwabile ngoba kaloku le blorho iyasinceda. Apho bekukho amanzi besigqitha ehlathini. Awuthetha kamandi ndiqhubeka. Le blorho izosinceda ngoba besingaboni nasebumnyameni apha xa sigqithe ebusuku. Sibe sizokuphakwa ngoba ngoku kukho nezibane ezilayitayo xa sigqitha ebusuku, sikhuselekile, abantu abagqithayo bayasibona. Oh, that's nice. So uthi bekulihlathi nje apha. Oh, okay. Hayi ke madoda, ngicela sibone from this direction. Mhlambi it's gonna make sense. I don't know if we can be that side and look at from there. Ne? Ibilihlathi ukuthi so kuye kwaqala kwaclearishwa then kokhiwa le blorho. It's not gonna make sense ke kum nawe into yokubana zikhosta malini ezi zinto. Asizazi most into zakwa construction. Right? Remember there's surveyors, engineers, and still is very expensive. And these things were built and the site clearance. Mna man ndiyafuna ukuthi akachithanga mali uPrincess ngala 6.9. Andazi noba ndirongo na. What do you guys think? Andisathembi tu ke ngoku. But hayi. Andifuni uphosisa. Jonga ndoyika nokoyika. I don't want to lie. The bridge was iyethusa wena iprice. Kodwa ke considering the fact that bekuyimfungo kugcwele imithi apha, the site clearance and everything. Of course we are alarmed by the bridge encinci kangaka. It's not even, what meters is this thing? Probably 300. 300 meter. So it's not even that much for it to cost kangako. Kodwa ke akunani. Masambe switch. Masambe ngoku I'm getting scared sizawuphapha.
yintoni le inoba sisikolo esi yimfungumfungu yantoni le yenzeka apha kuphi apha because abantu bakukho abantu apha bazawutyiwa ziinyoka definitely. What is this? Yamadoda masihambeni ingathi sisikolo but hey indlela esixobe ngayo it's not giving isikolo tu ugade akanovuma u-MEC waka-education bana isikolo sibe nje. Azapheli izikolo ezinje e-Eastern Cape. Soze ibe sisikolo le nto soze tu ndiyamphikela ugade ngoku ndingayazi but soze ibe sisikolo esi.